Hello my people, how una dey? Today belle just dey sweet me, I say make I come carry that happiness come meet una, because no be only transfer of aggression people go dey do. Na im make I say make I carry pidgin talk to una small, because no be every time go dey speak grammar, grammar, grammar. I hope una no mind. Make una no mind o, because this life we go dey happy, dey jolly, dey go. As e be like this, na three matter na I carry come, say make I come meet una, make we talk am, because una be the reason wey I dey this online dey teach so. So you see that bread wey una say make I come show una how I take cut am. Remember that mini slice bread wey I do? See am, see am, see am, see am. Na this one. Now, this one wey dey your right hand so now. Yeah, this Ochakomaka bread now. Yeah, see am well. Good. I wan show una how I take cut am, come package am, come supply am. See how I supply am dey for shop ba. So I wan show una. If we come cut the bread finish, I go come tell una my mind. E get wetin dey my mind wey I wan tell una so, and e go fit help your life. So make we cut the bread finish. Number one thing wey you go need to cut am na wetin we dey call serrated knife. Serrated knife, na that knife wey dem dey use dey cut bread. Then you go come get ruler, ruler wey dey straight. Then you go come use the ruler take mark the bread. Mark am in the way wey be say you go fit cut am so that one no go big pass each other. So my own, I mark am for six portion or six places. If you wan know the size of my pan, I go tell you. You go check description box. I go tell you the size of this pan at the end in case you wan do am like this. But even if you no wan do am like this, use whatever you have. Just use your common sense. So as I come mark am finish, now I come use my serrated knife come dey cut am. That place, I need to trim am comot. Now I trim that place comot. Now I come test am, because person wey dey blow whistle, e dey swallow speed. So as I come cut am horizontally finish, now I begin separate am. Abeg still dey careful o, because the bread still dey hot and any small mistake, you go fit pieces am. I suppose cut am when e don cold, but because I dey rush, I say no, I go cut am now when e dey hot. But whichever way round, no wahala. So you see say I cut am into six portion, na six portion dey for my table so. So I go begin divide am. Each of the slice, I go cut am into four place. You go see how e be ba. Then na so I take trim am, cut every part of it. So as I share am finish, now I come package am o, e don finish. Before this video go finish, ma tell you the remaining two things wey I say I go tell una, because I talk say I go tell you my mind. You wey be say you just dey for house, you no dey do anything. You no dey follow me for nothing na. Even if na this bread you go fit do. You do am, you go supply am for small small shop wey dey your place. You go dey get small money. No be even small money like that o. You see this bread as you dey sell so, if I use 8,000 do am, I go get extra 8,000 on top. Na im be 16,000. No be something be that. E no better to dey go dey beg? E better o. So if you do am, you go dey just dey supply am for small small shop wey dey around your place, and you and your family una go use am dey manage dey lick small small oil. As I no get money wey I go begin dey give una, my fellow, make I dey give una this one na wey be idea wey go better for your life. And if you never see how I take bake am, how I take produce am, the recipe and everything, I go drop the link for description box. Watch the video, make you learn am. If you watch am, if you no understand anything, abeg chat me up. Send me message, I go answer you. Now see am, see the bread now. Omo, check am. Who dey check am? Who dey? Who dey? You no like am? E no fine. E make sense. So forget say I call am Ochakomaka o, and this bread sweet. My customers tell me say this bread na the sweetest bread wey dey their shop, and customers dey like am. If I supply am today ba, the next day e don finish. If you dey do turnover, dey do turnover, dey do turnover like that, before you know, you don get something. So my people, na the second thing wey I wan tell una. The last but not the least, wey I wan tell una be say, I wan thank una well well. You wey dey follow me, God go bless you. You wey dey watch my video, God go bless you. You wey be say anytime you see I post, you go like am, God go bless you. God go bless una o, because una dey make me belle go dey sweet me. Make I tell una, the reason why I happy be say as una just dey like my video, dey watch am, e dey sweet me. Na say make I come appreciate una with this small idea. Make una no tire to dey follow me o, because better days dey ahead. So e don finish for my mouth o, but before I go go, I wan ask una one question. And this video, how you take check am? The way wey I take talk to una for pidgin so, e good? Abi make we dey speak our grammar dey go? Abeg let me know in the comment section. Thank you and God bless you. Bye bye.